Na yacaqu o Saiasi Vanigamata i Toga. Au sucu ena ika13 ni siga, ka 9 ni vula, 1938. Vakavinavinaka vakalevu niu bau donumaka e dua na gauna ka au sa bula tiko, rawa ni mai vakamacalataka eso na veika e a caka i liu, vakavakatugana kina se vakaraitaka kina na gagadre ni veika i liu, buno mai na vanua tani kei na buno ga i keka, rawati ga ni tiko i keka, sa rawa kina na veika e rawa. Ena 1955, keimami a biuta kina na loma ni koro oqo na lai musu dovu i Ba. Ena mai na ilaga i tai. A me baleta kina na valenilotu. Ia oti ga yabaki 30 beka sa oso tale na valenilotu. Vaka na lai cakacakataki ni buno, kau vakamacalataka tiko ni buno e lai lako mai na vanua tani, mai rawa kina na vale. Ia sa oti ga 30 na yabaki sa qai lako tale na vakanananu me sa dua tale na valenilotu vou, baleta na valenilotu a lai lako sagasagataki ga mai Ba ena 1955. Sa oso. Sa mani lako na vakanananu, keimami sa mani tiko ga matasere ga ena loma ni koro ga oqo, keimami soli tiko ena veimacawa me baleta na valenilotu. Vakavinavinaka vakalevu ni donumaka na gauna ka sa lako tiko kina na kabani ni waqa na Petersen. Ka sega ni vakaivodovodo na iyaya ni valenilotu vou oqo. Soli wale mai, lako na kerekere vua na gone turaga na Tui Levuka, taukei kina Bukebuke. Solia mai ko koya na nona veivakadonui na itaukei ni waqa, ni sega ni vakaivodovodo na iyaya. Keimami, neimami itavi ga na cakacaka. Kele kei na waqa keimami lai talaca na iyaya, na iyaya kece ni yanuyanu o Gau e tala i ke. Vaka na tala tiko kina neimami lako i ke. Vaka na isau ga ni vodo tiko ni iyaya ni kau mai ni valenilotu, ko na valenilotu vou sa tiko oqo. Me vakavinavinaka vakalevu na nona soli na dua na gauna ga na kabani ni waqa oqo, ko ratou na Petersen, a rawa ni rawarawa kina na veika kece ga. Vakadinadinataka na itukutuku oqo. Buno ga ni yadre ina vanua oqo, rawati kina na valenilotu vou ko sa tiko oqo. Koya na ka makawa oya ka rawa mai ena buno ni vanua tani, mai rawati kina, rawa mai kina e 1000. Lai voli mai kina na vale makawa mai Makogai, mai tara kina na valenilotu makawa oya. Ia oqo sega, sa veisau, keimami sa cakacaka tiko ga i ke, rawa na valenilotu qoka. Ena kena sagai na valenilotu me rawa, sa rawa kina keimami tiko kina oqo. Rawati keimami tiko vakavinaka ena veigauna sa oti. Kau vakavinavinaka vakalevu na vuli a lako mai oqo, rawa ni mai vakadeitaka na tiki ni qele, na veika e dodonu me teivaki kina. Susu manumanu, se cava na iteitei e rawa ni tei kina ena veitiki ni qele tiko me vaka ko dou lako mai kina oqo, ena veivakararamataki me baleta na qele kei na veika e dodonu me vakayagataki kina. Au teitei tiko oqo, au sa teitei tiko ga, tiko ga tiki ni qele ga vole ga oqo ina koro. Ka teitei ga kina na yaqona, tavioka, vata na dalo. Kei na so na kakana draudrau na bele. Ga a tei tiko ina vanua au sa teitei tiko kina oqo. A yaqona sa au tei oti, au a teitei tu mai cake i ulunivanua. Au toki i baravi oqo, a rawa kina noqu vale. Matai ni vale a tara, a rawa kina e 3000. Ia lailai, sa mani lai mai teitei tale, sa toso cake oqo, sa vale ka levu sa tiko ina oqo. E tolu tiko na rumu ni moce, tiko vica na rumu ni ka tiko i kea, sa vale levu. Mami lako mai o ira na luvequ na makubuqu, keimami curu kece tiko kina. Ka au sa vakadinadinataka tiko na yaga ni teitei. Vaka au vakadeitaka tiko, kana mai na buno ni yadrimu. Buno ga ni yadri e rawa ni rawa kina na veika o rawata. Tiko ga e nomu koro, nomu vale, ko rawata na veika ko rawata ena nomu vakadeitaka. Na tiki ni qele au vakadeitaka tiko, e rawa kina na veika, mataqali ka e rawa kina, rawa ni rawati kina na veika vinaka. Na gauna oqo sa kerekere tu vei kemuni ni tu wale tu ga mai Suva se vei na vanua o tu kina, tu na koro. Lako mai, mai teitei. Na tiki ni qele sa tu qo, solia na Kalou meda vakayagataka. Vereca, teivaka. Vakayacora kina na veika e dodonu me vakayacori kina, rawa ni ko na tiko ga e nomu koro, o rawata na milioni. Ena nomu tiko ga ena koro, o rawata ena vu ni teitei, ena qele e soli me vakayagataki. Vinaka vakalevu.